พิธีค่อยเข้าไปนะครับ สำหรับคนที่เป็นประจำเดือนนะครับ รอเข้าทีหลังนะครับ เนื่องจากว่าพิธีนี้เป็นพิธีพรหมจรรย์จริงๆ นะครับ เป็นพิธีที่เราต้องให้ความเคารพนะครับ เนื่องจากว่าพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ท่านขึ้นไปชำระนะครับ ถือว่าขึ้นไปชำระนะครับ แล้วก็มือถือด้วย มือถือก็ปิดนะครับ มือถือก็ปิด ห้ามเอาเข้าไป ไม่ต้องเสียใจนะครับ คนที่เป็นประจำเดือนไม่ต้องเสียใจ ได้เข้าพิธีแน่นอนนะครับ แต่จะเข้าทีหลังนะครับ และในส่วนใครที่จะเข้าห้องน้ำนะครับ เข้าก่อนเลยตอนนี้นะครับ ใครเข้าแล้วก็รีบมานะครับ รีบเข้าแล้วก็รีบมา เพราะว่าพิธีจะนานนิดนึง อาจจะใช้เวลาประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ในการกวนพระอาทิตย์ ต้องมีความอดทนด้วยนะครับ ใครที่จะเข้าห้องน้ำนะฮะ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย เข้ามาก่อนนะ เข้ามาก่อน ขยับมาครับ ขยับมานี่ ขยับมานี่ครับ มาหัวแถวมานี่ มานี่ มานี่ ขยับมาเลยครับ ขอเสื่ออีกด้วย เอาสาดไปอีกจักผืนเลยบ่ มีอีกบ่เนาะ สาดเนาะ กลัวจะไม่พอกันนะครับ มีอีกไหม ใส่ผู้หมวดนี่ละมื้อนี่ พี่ยัด ใส่ผู้หมวดโลดละมื้อนี่ เอาโลด เอา หาสาดไว้นะจักผืนนะ นะครับ นั่งให้พอเหมาะนะครับ อย่านั่งชิดกันมากนะครับ อย่านั่งชิดกันมาก เวลากราบ เวลากราบ เวลาที่จะ เวลาไหว้พระ เวลาเรากราบมันจะได้ไม่ต้องเบียดชิดกันมากนะครับ พอไหม ยังไม่พอใช่ไหมครับ รอนิดนึงนะครับ รอนิดนึง เดี๋ยวรอนิดนึงครับ รอนิดนึง เดี๋ยวรอเอาเสื่อมาปู รอนิดนึงนะครับ อาจจะร้อนนิดนึง เทวดาบ่ฮู้จักฮ้อนหรอก เทวดาอยู่เทิงฟ้าพุ้นเนาะ เพิ่นแฮ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กว่าเฮา ทยอยเข้ามา ทยอยเข้ามาครับ มานั่งข้างในเลย โอ้ย คือใส่อ้ายกูคักเนาะมื้อนี้เนาะ อย่าให้บาปเด้อ ฮะ โอ้ย ขยับเข้ามาลูก มา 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 นั่งอย่าชิดกันมากครับ อย่าชิดกันมาก เอาพอเหมาะ พอเหมาะครับ เดี๋ยวพอก่อนครับ พอก่อน แล้วก็นั่งไปฝั่งนั้นด้วย พอก่อนครับ ตอนนี้เต็ม ฝั่งนี้เต็ม ฝั่งนี้เต็ม กลับคืนไปฝั่งนั้นครับ กลับคืนไปฝั่งนั้นด้วย ห่วย เทวดาจังไหนมาจัดหน่อยเถอะ ร้อนไหม ไม่ร้อนหรอกเนาะ ตอบเองโลดละ บ่ฮ้อนดอก ให้น้องจูนนั่งใกล้ๆ เตาหน่อย น้ำหนักจะได้ลด ร้อนนิดนึงนะครับ อดทน น้องจูนขยับเข้ามา ขยับไปอีก ตรงนั้นแหละ ไหน อีกไหม อีกไหม อีกจักผืนบ่ มีจักผืนบ่ สาด ต่อเข้ามาข้างหน้า พอบ่ เหลือหกคน พอบ่ มันสิฮ้อนแน่เด้พี่ยัด ฮ้อนเด้ ใกล้ๆ อันไฟอยู่เด้นั่น คงไม่นานนะครับ คงไม่นาน คงไม่นานหรอกนะ อดทนสักครู่หนึ่งครับ ในการทำคุณงามความดีบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ ครับ แต่เมื่อเราสร้างแล้วมันจะอยู่กับเราถาวรนะครับ พี่ดาบพออยู่บ่ พี่ดาบ แต่ก่อนเริ่มนี่มันสิยาก มันเหลือสองอะ ยากมากๆ แต่เมื่อเราเริ่มแล้ว มันจะอยู่กับเราถาวรและตลอดไป ตอนนี้ขันธ์ห้าขันธ์แปดเราพร้อมหรือยัง เหลืออีกสอง อันนี้มัน อันนี้ครับ ทั้งหมดการก็เหลืออีก เต็มว่า ครับ นำเอาอยู่นี่ก่อน เพราะว่ามันเพิ่มมาหลายว่าคนมาอันนี้เขาได้เต็ม 80 บวก 90 เอาไว้โลด จัดไว้โลด เหลือแล้วค่อยดึงคืน เหลือยังถวายผมก็ได้ ผมว่า อันแน่ เพิ่งการศึกษาเนาะ พร้อมกันนะครับ กราบก่อนครับ กราบพร้อมกันครับ นั่งนะครับ เราเป็นนางฟ้า เราต้องกราบนะครับ น้ำพอครับ ครับ เอาไปตีตัวครับ ตีตัว มันหัวต้องกดมันหน่อยดิ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. น้ำเย็นๆ จะได้เย็นๆ เพียงหน้าตา เย็นได้ๆ ว่าให้นั่งตากแดดทัน Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ทีนี้นะครับ ทุกคนพูดตามหลังนะครับ ทุกคนพูดตามหลังให้ดูหลังเป็นคำนะครับ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācema. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācema. มั่นใจเนาะ เที่ยวนี้จะไม่ไปกินส้มตำอีก ถ้ามั่นใจก็ตั้งใจให้ดี สมาทานเอาศีล ศีลแปด คือศีลพรหมจรรย์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naccagī Naccagī tvā tvā ṭhitā ṭhitā visū visū kadassana kadassana mālā mālā gandha gandha vilepana vilepana dhāraṇa dhāraṇa maṇḍana maṇḍana vibhūsanaṭṭhānā vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccā uccā sayana sayana mahā mahā sayanā sayanā veramaṇī veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. เอาก้มลงนิดนึง Sādhu. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. ต้องเอิ้นท่าน ผอ. ผอ. วานิชอยู่ทางไหนเนาะ พี่พิยัต มาอาราธนาพระปริตรเร็ว ใส่ผู้กองอีกก่อนมื้อนี้ บ่มี เอิ้นอัน เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึง เขียนให้จักบาทนะครับ ใส่ ใส่คน ใส่ละ ใส่ละ ใส่แม่ยายแดง ใส่ผู้ใด ฮะ ไผอาราธนาพระปริตรได้ โอ้ แม่ยายได้เนาะ เอา เอา Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. sampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. อันนี้มาจากพุ้นเด้อ พรเจริญ สันตัวคนมาจากทางบึงกาฬเก่งสุคน ตีฆ้องจักบาทนะ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave cupaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sammāṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Muttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idha satthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samā samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi. Yantu mā kiñci pāpamāgamā appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca paṭikkantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yatohaṃ paṭine ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo satta pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā etesīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jalamaggabhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, khattiyo ca jatinapāpakaṃ, supinaṃ passati manussānaṃ, piyo hoti amanussānaṃ, piyo hoti devatā, rakkhanti nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime dasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ แล้วก็รองเท้านะครับ รองเท้าต้องถอดนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ ทุกคนที่จะเข้ามานะครับ ต้องถอดรองเท้านะครับ อย่าใส่รองเท้าเข้ามา เพราะว่าในพิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพิธีที่ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตแป๊บนึงฮะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนพักผ่อน เปลี่ยนพักผ่อนนิดนึง แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วยนะครับ ช่วยกัน ทานต้องสิเบิดบ่ หรือจังไดฮะ ทานเบิดบ่ เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บ เอา เอานางเทวดาใครเหนื่อยมาพักก่อน นางฟ้าเหนื่อยแล้วมาพักก่อน สำหรับนางฟ้านะครับ สำหรับนางฟ้าตัวน้อยนะครับ ไปหาน้ำ นางฟ้าตัวน้อยนะครับ พักผ่อนก่อนก็ได้ แต่อย่าไปซูมผู้ชายเด้อคุณอาเด้อ อย่าฟ้าวไปซูมผู้ชายนะครับ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปโดนผู้ชายนะครับ เดี๋ยวศีลจะขาดนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ใจเย็นๆ บ่แม่นว่า เวลาเดินต้องระวังด้วยนะครับ ต้องระวัง เอาหลบพระคุณเจ้าหน่อย หลบพระคุณเจ้าหน่อย ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกันจับนะครับ จับหมุนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ช่วยกัน นี่คือพิธีที่หาดูที่ไหนไม่ได้